yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz d abergaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Ɛeslama-nwen a tarwa, lḥemdullah imi d-tusam. Lliɣ ad ken-ttṛaǧuɣ, kecmet, kecmet. Tufam-iyi-d tqellqeɣ, ul-iw yeffeɣ-d. Ayɣer akka imeṭṭawen-agi a xalti, cki iḍarren-agi? Ay a mmi, ay a mmi, ay a mmi, deg ṣṣbaḥ-nni n Bergaz ameɣbun n Ṛebbi. Ay uḍen yeɣli ar tesga. Ay ma yetteẓẓif, ay ma ugadeɣ d tagi d taneggarut-is, ay a Dda Lǧudit, ay a Dda Lǧudit, ad d-igrin weḥd-s. Ay yemma, ay a yemma, amek ara xedmeɣ, a yemma. Ay a mmi, ay a mmi, ddunit n bla netta, rẓaget, rẓaget a mma, rẓaget. Ah, tḥemmleḍ amɣar-im a xalti. Iban kan amek akka i tetqellqeḍ fell-as. Nnaɣ a yelli, ay awal-agi umi tserrḥeḍ. Ɛni yemma-m tekreh baba-m? Netta d aqerru n tmacint. Tamacint? Acu-tt tmacint-agi a xalti? Lexyaḍa neɣ n wacu-tt? Xaṭi, n lbuṭa. Waya d aqerru n wexxam i tebɣa ad m-tini. Aqerru n wexxam? Ih, ma netta d aqerru n wexxam, ṣafi kemm d iḍarren n wexxam a xalti. Nniɣ-am a yelli, kemm meẓẓiyeḍ, mazal ur kem-jnint ara lemḥayen. Tura tebdiḍ ad tettkellixeḍ fell-i, kellex, kellex. A xalti, mačči d akellex ara tettkellixeḍ fell-am. Tagi akka iga ttqeṣṣiren-is ur kkat ara deg-s, dayen. Nnaɣ a mmi, ɛni la tettqeṣṣir di lmut? Lmut? Ɛni yemmut umɣar-im a xalti? Ur teɛniḍ! Ccafuɛa-ines ata mi iɛref tafuḥat. Dɣa telzem ikeffar. Ma tefka-kem-id tseksurt-inna d akessar. Qqimit, ha? Ha? Yerna ma ur kunṭaḍ ara, débarras! Nruḥ tura, ha? Qqim da. Yasan a xalti, ini-yi anda akka yella, nruḥ ad t-id-nẓer. Ayen a mmi, lukan teẓreḍ amek yuɣal. Ur s-qqareḍ ara d winna. S ṭul n yiḍ yettnazaɛ. Ur yeṭṭis, ur yeǧǧi ara yeṭṭsen. Nniɣ-as ur yettali ara fell-as wass. Wallah. Ay a mmi, ay a mmi, ay a mmi, lukan teẓreḍ amek yuɣal, ay a mmi. Ay, kcem a mmi, kcem. Twalaḍ a mmi? Tesliḍ-as amek la yettnazaɛ, akka s ṭul n yiḍ. Ur yeṭṭis, ur yeǧǧi ara yeṭṭsen. Ay ugadeɣ tiyita-agi ur s-tettɛawad ara a mmi. Umeɛna, a xalti Lǧudit, icba-d Rebbi dɣa tesnebceḍ cwiya, ma annect-agi yerna-yas. Ad twalem a mmi, ass-a telḥeq. A Lǧudit! A Lǧudit! Anda terriḍ akka, anda terriḍ? Nniɣ-am-id, yaxi nniɣ-am-id, qqim kan dagi rrif-iw. Ah, ya Ṛebbi, a Lkarim, tenweḥdi. Ur ttagad, ur ttagad. Aql-i dagi, aql-i ar tama-k, ur sɛiɣ sani ruḥeɣ. Xalti Taǧudit. Timeɛruft-agi, d nettat ay ikemmlen nneḍra-agi d-mi-yeggrin. Xalti Taǧudit, di leɛnaya-m, ma iyi-teǧǧeḍ ad kecmeɣ. Nniɣ-ak ruḥ ad tedduɣ fell-as. Xalti Taǧudit, tikkelt-agi semmeḥ-as. Anef-as ad d-tekcem. I wudem-ik kan. Tili telzem-i tkeffart, ma tuɣal ad tekcem tiɣerɣert-iw. Ɛṭak-m ṣṣeḥḥa. Kufreɣ. Di leɛnaya-m, ma iyi-teǧǧeḍ ad kecmeɣ. Ad kem-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ. Lumeɛna telzem-i tkeffart tameqqrant akk ur kem-id-yali wawal. Ma tuɣaleḍ ad tkecmeḍ di tewwurt-inna n wesqif. Kem-ihḍa Ṛebbi lɛalamin a yelli. Argaz yehlek. Yerbeḥ a xalti. Hi, hi, kecmet. Ḍerraɣ, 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 ḍerraɣ. Oh, ah, mačči d iman-iw i yi-iɣaḍen, mačči d iman-iw. Ah, d kemm, d kemmini i yi-iɣaḍen. Ad d-tegreḍ weḥd-m, la aḥbib, la lwali. Amek ara txedmeḍ i uqerruy-im? Ur ttagad, ur ttagad. A cwiṭ n rrɛud kan di tɛebbuḍt-ik. Ad terɛed, ad tebreq, ad teṭṭerḍeq, ad k-yekkes. Ah, ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Ah, tikkelt-agi ad testeqsa-d m lḥeqq. Uh, uh, ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Awah, awah. Tikkelt-agi testeqsa-d, testeqsa-d. Qqim, qqim dagi rrif-iw. Nniɣ-am-id, ur ttruḥ ara akka neɣ akka. Qqim kan dagi. Ay, ay, annaɣ a Talǧudit, ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara tura acu-t wagi. Ma d aqraḥ, neɣ d laẓ i lluẓeɣ. A laẓ i lluẓeɣ. Ah, ayu, ay ddewwir, ay ddewwir uxxam-agi. Nniɣ-ak, a zlabiyya-nni terteɛḍ akkenni i k-ihelken. Ṣṣreɛ-k am uyaziḍ-nni azeggaɣ yeččan ḥnejɣer. Segmi ad tezzi yes-k ddunit. Nniɣ-ak, qerreb kan akka iman-ik, wali kan ma tɛeqleḍ wagi d-isteqsan ar ɣur-k. Dda Yidir. Nekkini d Mebruk, Mebruk. Anwa? Mebruk, win la télévision. Ih, waqila d baba. Xaṭi, d baba. Xaṭi, ruḥen-d di sin. Akken i d-dduklen, akken i d-dduklen. Ɛeslama, ɛeslama. Ih, tura mi d-rzan ar ɣur-neɣ, efk-asen seksu, efk-asen ciṭuḥ n seksu, rnu-yasen ikkil akked zzbib, akked zzbib. Meɛna, ǧǧi ciṭuḥ i ssḥur, ssḥur. Ay Talǧudit, ay Talǧudit, ay Talǧudit, ad d-igri lmeɛdez. Ay Talǧudit, ma tesɛiḍ tirmala, a Talǧudit. Ay yemma, ay yemma, ugadeɣ ad iyi-tagi si ttɛebad ara. Ay yemma, sawem-it-id lmut seg wallen-is i d-tebda yettwala-t laxert. A Dda Yidir, ur ttqelliq ara iman-ik. Ncallah, ass-agi ad teḥluḍ, ad tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik, ad tebɛeḍ am zik. Ṭṭef di Rebbi, ur ttagad ara. Aha, neɣ d lmut. Ah, d lmut. Ama d lmut, ah, rnu-yi ciṭuḥ, rnu-yi xersum, ar d ifak Remḍan. Ad nesɛeddi lɛid, ad nečč lecfenǧ, imir ma tebɣiḍ ad nruḥ, ad nruḥ ad neddakel ar wanda akken ur d-nettuɣal. Tesɛam lesfenǧ dinna? Tesɛam ara, tesɛam ara. Nniɣ-ak, ur ttagad, ur tesɛiḍ acu ara k-yaɣen. Wagi, mačči d baba-k, mačči d baba. Wagi d Mebruk-nni n tilivizyu i d-iruḥen akken ar ɣur-k ad s-txedmeḍ ssehra-nni n Remḍan akken ad s-teḥkuḍ akk tilufa-nni n zik. Tura xdem akka cwiṭ n lkuraǧ, berka-k ttnefcic. Atan aqcic-agi yeqleɛ meskin yuɣal akk d awraɣ. Aql-aɣ-t, aql-aɣ-t tura, aql-aɣ-t. Ṣar akka, ttnefciceɣ, ttnefciceɣ. Arǧu ihi, arǧu ihi, ar d-mmteɣ ad ismiḍeɣ, imir ad twaliḍ, ad terwuḍ ṛṛay-im. Maɛlic, maɛlic. Axleɛ, axleɛ, a mmi, axleɛ, axleɛ. Ulac deg-s ma txelɛeḍ. Tikwal, ay axir, ay axir ad txelɛeḍ. Telha, telha i ṣṣeḥḥa n bnadem. Ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ xir ma temmuteḍ. Neɣ akka, ad txelɛeḍ xir ma temmuteḍ. Iwa, ur ttagad, ur tettmettateḍ ara. Siwa d lxir d rrbeḥ, ncallah. Ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen. Ini-yi-d kan, ay argaz. Tɛeqleḍ? Ur qqinent ara wallen-ik, ur la ttmezennadent ara? Ur qqinent ara, ur qqinent ara. Mazal-iyi ttwaliɣ, mazal-iyi ttwaliɣ. Tḥareḍ melmi ara qqnent, ah? Tḥareḍ melmi ara qqnent. Ẓriɣ, ha lukan ad mmteɣ, ad txedmeḍ lweɛda i yemcac. Ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen. Ccafuɛa-inek. Hi, kullec, kullec, lmut ur k-ttmuddeɣ ara. Hi, ad teḥluḍ, ncallah, ad xedmeɣ lweɛda i yemcac akked yiqjan. Yerna, ur sɛiɣ d acu ara k-yaɣen, mkul Remḍan akka i txeddmeḍ. Yerna Nazha-agi tikkelt weḥd-s. Terriḍ-as ifassen, terriḍ-as iḍarren. A Bergaz. Ayt uxxam. Acu-t uhriḥu-yagi daɣen? D Belqasem, d Belqasem i d-iruḥen ar ɣur-k. Ad ig Rebbi ixebbel-ik. Din yesla, din yesla. Yefreḥ, as-ǧǧiɣ amḍiq, ad yemmet Bergaz, ad yaf iman-is di taddart. Jmaɛ liman ma mmuteɣ-tt, ḥala ma ɛeddan akk iḍarren-nwen. Ay, ccafuɛa-inek atan. A Bergaz. Xir fell-awen. Ɛeslama. A Belqasem, qqim, qqim. Ay, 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 a Bergaz, a Bergaz. Lḥemdullah, salamat. D acu k-yuɣen akka? Ccafuɛa-inek, lxir kan. Atan tɣeṣbeḍ tikli. Yewweḍ-ik-in lexbar mmuteɣ. Ay a Bergaz a gma. Ay a Bergaz a gma, ɣeṣbeɣ tikli d awal waki. Ad yaḍen lǧar, d ameddakel, ur ṭṭiliɣ ara fell-as. Ccafuɛa-k. Sel, sel a Talǧudit. A ziɣ ma sɛiɣ ameddakel ur ḥṣiɣ. Ah, ya Dda Yidir. Yak teẓriḍ belli Nnbi iweṣṣa ɣef lǧar. Amek? Nniɣ-ak, Nnbi iweṣṣa ɣef lǧar. Ay, Si Belqasem, ay iweṣṣa-t, yerna acḥal n tikkal. A Bergaz, a Bergaz. Yaɣ i tecfiḍ iḍelli. D kečč i yi-d-yennan, deffir lefṭur, ad nemlal di lqahwa. Yak akka, ad nexdem aparti n domino. Akka. Arǧaɣ-kem i lefjer, ur d-tbaneḍ ara. Ata ziɣ tuḍneḍ, ḍlak-d. Ah, tura ini-aneɣ-d d acu k-iqerḥen. Ma ilaq ad nruḥ ad d-nsiwel i l'ambulance, i les pompiers, ma ihwa-yak d ṭṭbib ad ak-d-nawi ar dagi, ndeh kan. Nniɣ-awen, netta iḥemmel ad inaza, ad inaza, alamma yeḥla. Ih, acu ad txedmeḍ? Yeɛǧeb-it unaza. Nniɣ-am kemmi. A lukan kemmini tura ad truḥeḍ ad tessirdeḍ ijeqduren-im, mačči axir ad tafeḍ si leɛca ur uraden ara. Lhu kan d yiman-ik. Ijeqduren-iw uraden, gerrzen, uɣalen s amkan-nsen. Ihi, ihi, ruḥ, kkes-iten-id, ɛiwed simes-iten, tɛiwed tessirdeḍ-ten. Awi-d kan, ruḥ syagi. Imi ur tesɛi ara ccɣel? I keččini tesɛiḍ ccɣel? Nekk ccɣel-iw d keččini. Ma ihwa-yak ijeqduren-agi ad s-teqqareḍ akka tura, d nekk ara iruḥen ad ten-ssirdeɣ. Ay yiwwas, yenna-yi-d ruḥ cucef-as i wemcic. Ay tura kemmini, ad truḥeḍ syagi neɣ ur tettruḥeḍ ara? Ha? Ihi, aql-i ruḥeɣ, ḥlu kan ala ḥlu. Ad ḥluɣ neɣ ad mmteɣ, ur kem-id-yekcim ara kra n weɣbel. Ruḥ-iyi kan syagi menniɣ. Teẓram amek? Ad ruḥeɣ kan ad as-d-awiɣ ṭṭbib-i. Ihwa akka. Ruḥ a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ, ḥuddu fell-ak. I tura keččini daɣen a Bergaz, dɣa d ṣṣeḥ yella wacu k-iqerḥen, neɣ axaṭer yewwi-d Rebbi nnazɛ-agi d nnazɛ yekka-d seg uɛebbuḍ? Yekka-d seg uɛebbuḍ. Keččini tɣelbeḍ ṭṭbib keččini. Ini-yi-d, ini-yi-d acu ur k-neqriḥ ara. Wamma kullec iqerḥ-iyi. Aql-i kufreɣ. Segmi sekfeɣ ciṭuḥ n yiɣi i d-tewwi Ḥemmama, ur ufiɣ iman-iw. Kufreɣ, kufreɣ. A Talǧudit, ad kem-yehdu Rebbi. Ceggeɛ-as-d i Bic i lmenfil-nni n mmi-m Sseɛdi. Ini-as atan baba-k yemmut. Meqqar ad d-iruḥ ad iḥḍer i tenṭelt-iw, ad iḥḍer i tenṭelt. Ccafuɛa-k, ccakin a lebla. I tura lmut-agi deg ufus-ik i tella. Yak kulci deg ufus n Sidi Ṛebbi. Neɣ tceggeɛ-yak tabrat, neɣ tessawel-ak-id, tenna-yak aql-iyi-d ad d-leḥḥuɣ, neɣ ah? Kini yewwi-d Ṛebbi lukan ad t-nawi ar sbiṭar, a yaxi. Ay! Sbiṭar xaṭi! Xaṭi sbiṭar! Tebɣiḍ ad yi-tellikidiḍ keččini? Ad mmteɣ deg uxxam-iw, d axxam-iw i yesren di tudert-iw, ad ikemmel lemzeyya-s di lmut-iw, ad ikemmel lemzeyya-s di lmut-iw. Nniɣ-ak ay argaz, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Nna Yamina n Yiḥentufen. D ṛṛay, dɣa Nna Yamina-agi d ṛṛay lɛali. Kra n win tduwa yeḥla. Nnant tesɛa lberhan n ḥellu. Nna Yamina n Yiḥentufen, ad tesɛu ula d lberhan n xellu. S kra n win tduwa, iruḥ yeǧǧa-d amḍiq-is d ilem, yeǧǧa-d arraw-is ar deffir. Lalla Yamina n Yiḥentufen, awi-tt-id i Dadda Mḥend, neɣ i weltma-m Ḥemmama, ma ara aḍnen, mačči i Bergaz. Ok. Talǧudat! Talǧudat! Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Mselxir fell-awen. Ɛeslama a Faṭ. Allah isellem. Ḥaziɣ dagi telliḍ. Ah, kemmel-d daɣen kemm. Anda tebɣiḍ ad iliɣ? Ad yaḍen lǧar ur ṭṭiliɣ ara ɣer ɣur-s. U daɣen nekk ɣileɣ yenṭer. Ah, ur tɣileḍ ara. Nṭerreɣ s tidet. Nṭerreɣ, tfehmeḍ akka? Kunwi ur tettamnem ara, ḥala ma twalam yiwen cudden-as aɣesmar. Ccafuɛa-k, a ccafuɛa-k a Dda Bergaz. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik. Alamma zewǧen warraw n warraw n warraw-ik ad asen-tḥeḍreḍ. Ad aɣ-teẓluḍ azger, ad aɣ-d-tawiḍ ṭṭbel, ad asen-tzewǧeḍ, nekkni ad k-nerwu ccḍeḥ. Ah, ad terwum ccḍeḥ, ih. Heggi-t tifelwin i haččem. Heggi-t tifelwin. Ad yiɣzif leɛmer-iw, ih. Ad yiɣzif Remḍan. D Remḍan i ɣezzifen, ɣezzifit wussan-is. Ok. Mazal lbaraka. A Dda Bergaz, ccafuɛa-k, ccafuɛa-k. Ad tili deg warraw-im, ncallah. Ok, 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 ṭṭbib-agi d-ittḍaḥ ma tqabel. Wissen ass-agi ara t-id-yawi winna. Atan yewweḍ-d, yewweḍ-d. Aql-i ɛeddaɣ ihi nekkini. Ad tedduḍ? Malek mazal-iyi, xas ruḥ ad truḥeḍ. Ihi mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Ruḥ di lehna. Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ccfa. Ṣaḥḥa. Ɛeslama-inek a ṭṭbib, merḥba yes-k. Merḥba yes-wen s lxir. Acu i k-iqerḥen a lbaraka? Teččiḍ lmakla ur k-nehwi ara neɣ ur tewwi ara? Yečča aqedduḥ n zlabiyya. Ah, d iɣi, d iɣi n weltma Ḥemmama i yi-ishelken, d win i yi-yeskufren. Uk, tufiḍ-tt-id a ṭṭbib, tufiḍ-tt-id. Kullec iqerḥ-iyi, kullec. Ah, meɛna a ṭṭbib, tisegnay, aha, neɣ ma ur ttemsefhameɣ ara akked-k, aql-i nniɣ-ak, ah. Akken ldi imi-k. Ah, ah, ah. Akken. Ini-d ah. Aha, ala xerciwi. Ad tjuɛuɣ am aɣyul. Ah, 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 ah. Tiwermin ur tesɛiḍ ara. Agerjum-ik ur zeggaɣ ur mellul. Ma d tuɣmas-ik d tiberkanin, mačči d tuksi ccemma. Yuɣal yimi-k am teḥḍuṭ umureǧ. Ay axir ad meččent tuɣmas-iw s ccemma, wala ad meččent turin-iw s ddexxan. Diri-ten i sin ur lhin ara, am ccemma am ddexxan. Nekk ḥemmleɣ ccemma. Teṭṭurru ccemma a ṭṭbib, yak? Teṭṭurru. Teṭṭurru, ah. Ihi ur teṭṭurru ara. Ah, uɣal tura deg umkan-is. Uɣal kemmini d ṭṭbib. Acu d akka winna? Err-it deg imi-k. Oh. Aya, ɛni nniɣ-as ad d-iṣbeḥ akka. Ya, qrib yemmut leɛca. Ur tqelliq ara Talǧudit, Bergaz iṣeḥḥa ad ibarek Rebbi. Ciṭuḥ kan tawla ad tɛeddi ad yeḥlu. Ncallah a Belqasem. Yesɛa ara tawla. Lḥemdullah. Tceffuk-it tidi? Tettemlelluyeḍ? Tettarraḍ? Tḥawleḍ ifelfel qerḥen? Ah, a ṭṭbib, a ṭṭbib keččini, neɣ d juge de paix. Ah, ma tettemlelluyeḍ, ma tceffuk-it tidi, ma tḥawleḍ ifelfel. Ah, ah, ur tezmireḍ ad tɛeqleḍ win yuḍnen akked win ur nuḍin ara. A Bergaz, d ṭṭbib waki neɣ ala? Ilabud ad k-id-yesteqsi, d ccɣel-is winna. Ah, tneṭqeḍ-d kečči daɣen. Ih, d ṣṣeḥ a Dda Yidir. Obligé ad k-id-yesteqsi, akka akken ad iẓer d acu k-yuɣen, u ad iẓer acu n ddwa ad k-d-yefk. Ah. Yennaɣ ay argaz, ula ṭṭbib ur yeslik ara si. Eǧǧ-it ad yexdem ccɣel-is, netta i yeẓran. Tefkam-as akk lḥeqq i ṭṭbib. Si kan, tafust-nni-inek, xemmer kan akken-nni. Kunwi, akkagi i tgam. Akkagi i tgam, anda teǧǧa-d ar din ara tmilem. Rnu-yas. Ahan. Uk, uk. Rnu-yas. Iḍ ak-d-iniɣ a ṭṭbib, nekk aṭansyu-inu yezga yuli. Ttkufuten idammen, zgan ḥman. Tura, arqas n ssaɛa-agi, tura ad d-inṭew ar lqaɛa, aql-i nniɣ-ak. Tura ad d-inṭew. Xdem-itt kan ad twaliḍ. Ur tesɛiḍ ara aṭansyu. Tesɛiḍ 12/7. Lḥemdullah, ha-t-an ur tesɛiḍ acu k-yuɣen, ah, seffɣeḍ-aɣ kan leɛqel, ha-t-an. Aṭansyu n Sami meẓẓi bu 20 sna. Mazal tjehdeḍ a lbaraka. Tesliḍ-as? Tesliḍ-as acu d-yenna a Talǧuddit? Ara d-yeqqar mazal tjehdeḍ. Ad d-yeqqar l'aṭansyu bu 20 sna. Ha? A tura acu m-d-qqareɣ? Nniɣ-am-id mazal-iyi ṭenṭuneɣ, mazal-iyi ṭenṭuneɣ. Irfed meqqar, Allah ibarek. Irfed, Allah ibarek, ay taɣem s tiṭ daɣen. Lḥif-ik, d ṣṣebyan akken aɣ s tiṭ. Acu ak-iniɣ a Bergaz a gma? Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Amin. Ruḥ kan tura, ma yeḥla ad k-leɛbeɣ aparti n diminu, ad k-fkeɣ ṭṭriḥa. Ad tḥelluḍ. Aḥlu kan, dduminu ifat ara. Yak, lḥaṣul ǧǧiɣ-ken di lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ad k-ibarek a Baba Belqasem, ad k-nerr ɛla lxir n warraw-ik, ncallah. Ṣubb kan tura tagi, sali tabrust-nni. Anda akken ula s uḍad, ini-d ma iqerḥ-ik. Dagi. Ah! Times, times. I dagi? Ah, rɣiɣ, rɣiɣ, rɣiɣ. I dagi? Ah, dinna d abulkut. Ah, d abulkut, d abulkut. I dagi? Yella kra i k-id-rnuɣ? I ternuḍ kilu n ččina. Yerbeḥ. A Dda Rabeḥ! Ana? Awi-d kan abidun-inu ma yeččur. Seg ṣṣbeḥ i yeččur, ad k-yesraǧu. Ad aɛṭik ṣṣeḥḥa, awi-d, awi-d. Ah. Sslam ɛlikum. Ṣaḥit. Salam. Ah, slama. Aḥbib-ik ur d-iban akk ass-agi d lqa. Yettḥasab deg uxxam. Yettḥasab? Ayɣer, yusa-d ɣur-s ukunṭal? A Krimu, mazal-k akken teggumaḍ ad tbeddleḍ kečči. D zzayla i tesɛiḍ uqerruy ur tetteddu marche arrière. Am taɣyult-nni inek i d-zenqaren swaswa. Yal ak-neqqar, la yettḥasab, lmeɛna-is yehlek yenṭer, aha. Ah, d uccen winna a Belqasem, d uccen. Acu amek tḥessiḍ? Ṣafi, ruḥ ɣur-s s axxam. Ha? Ih, ruḥeɣ ɣur-s s axxam, ih. Ur lliɣ din mi s-id-iwin ṭṭbib. Ufiɣ deg yiwet lḥala. Ḥafiḍ ya sṭer. La yettnazaɛ, as-tiniḍ d abilduzer i iɛeddan fell-as, aha. Ihi, yenṭer ugeswaḥ. Ilaq ad naweḍ ɣur-s, neɣ ala? Ay aḥbib-inu, mi ara yeɣli ar lmakla, as-tiniḍ d abiṭunyar i inedhen. Ihi ad iniɣ yuɣ-it meskin deg uɛebbuḍ. Kersen iẓerman-is ugeswaḥ. As-tiniḍ amzun sbagiṭi daxel uḍebsi, a Dda Rabeḥ. Neɣ takurt-nni ur nfetti. D lbumba. D lbumba! Icuf uɛebbuḍ-is, ɣur-wet kan ma teṭṭerḍeq. La Rebbi d amaṣṣar. Papa, tugim ad tbeddlem di taddart-agi-ni. Ula win ihelken meskin ur yemniɛ ara seg-wen. Iqemmac-nwen d timqessin, d timqessin. Ula keččini diɣen. Ah, barka, allez, allez. Awi-d akka ad ruḥeɣ, awi. A lukan ad teẓrem ma iwali lqut. Ur yessin ara acu yettawi. Telzem-it tkeffart tameqqrant lukan ad s-teqqed di lmedwed. Tiɣenǧawin, iqcem-it akk. Ɛni d učči s-tt-yessen? Ad imenɣi yettnaɣ yes-s di lqaɛa n tbaqit. Wagi, mačči d lehlak a Rebbi. Wagi, ad lehlak temɣer uɛebbuḍ, yak teffeɣ leɛqel. Ad igzem Rebbi lisim. Ha, ad iqucc Rebbi imawlan-im. Dagi tettnadiḍ ar ɣur-i? Ha-t-an tewwiḍ. Ha-t-an tewwiḍ. A ṭṭbib, ur smeḥsis ara. Ur ttḥessis ara. I Remḍan-agi, ad gezmen ifassen-is i usewwi. Gezmen ifassen-is i usewwi. Teqqar-iyi s lmakla n weltma-s Ḥemmama. Ah, Remḍan ya Remḍan, ad rnuɣ lmakla n Ḥemmama mi weṭṭen. Atan daɣen icɛel-at, yettɛassa kan anda ara yelseq. Aya talǧudit, aya talǧudit, aya talǧudit ara yeḍrun yid-m a talǧudit. A ṭṭbib, tebɣiḍ d acu t-yuɣen? Tura ma yella lehlak-agi-ines ad iḍul, nekkini ad d-nadiɣ wayeḍ. Amuḍin-agi ihlek lefcuc, mačči d ddwa i s-ilaqen. Ah, acu akka la theddrem fell-i? Ah, neɣ d kunwi i ihelken? As-qqareɣ, ad s-d-fkeɣ ayen i s-ilaqen akken ad yeḥlu. A ṭṭbib, yak ur yettmettat ara? Ɣef uqerruy-im! Ɣef uqerruy-im kemm! Ha? Tḥareḍ melmi ara mmteɣ, ah? Tḥareḍ ad yi-twaliḍ ẓẓleɣ, ah? Ah, kem-id, ah, kem-id! Atan icɛel daɣen. Yettqellib kan anwa deg ara yelseq. Aya talǧudit, aya talǧudit, ara yeḍrun yid-m a talǧudit. A ṭṭbib, iyya, ad ak-d-iniɣ. Nniɣ-ak a ṭṭbib, a mačči d lehlak i helkeɣ, ttarraɣ kan iman-iw akkagi. Ah, ur ḥemmleɣ ara lmakla n Ḥemmama. Bɣiɣ ad ččeɣ lmakla n Telǧudit, d aya kan, tfehmeḍ akka a ṭṭbib? Ɛiwen-iyi, ɛiwen-iyi. Tura fehmeɣ kullec. Tura ad ak-d-fkeɣ ddwa i k-ilaqen. I k-ilaqen ala lmakla n Telǧudit. Tessen ad tesseww seksu? Ah, tessen a ṭṭbib. Tessen seksu. Tessen abeɛda seksu d tɣeddiwt, ala akked uqeddid. Ah, wama seksu n temẓin, akkagi tettargu, akkagi tettargu a ṭṭbib. Tessen ad tesseww leɣmut? Tirkimt? Tarkuct? Ssneɣ, ssneɣ a ṭṭbib. D ayagi akk i ḥefḍeɣ ɣer yemma. Yerna ɣef acu ay yuɣ Bergaz? Axaṭer i ttɛubbjeɣ yerna ḥerceɣ. Cwi mi tecfiḍ. Aya, ula d zzin zeyneɣ, mačči ḥaca tiḥerci kan i ḥerceɣ. Dɣa akken axir. Tessen ad tesseww tamtunt? Lesfenǧ? Tiɣrifin? Tessen akk a ṭṭbib, tessen akk ad tesseww wigi, tessen lesfenǧ, tamtunt, aɣrum uquran, tessen ad teftel berkukes, s kra n wayen yellan, s kra n wayen yellan n tmurt tessen-it. Aru-ten a ṭṭbib, aru-ten-id akk wigi, ur ttaǧǧa ara yiwen, ur ttaǧǧa ara yiwen a ṭṭbib. Aru-ten-id, aru-ten-id. Ha-t-an uriɣ-d kullec. Ha-t-an, ad d-ifk Rebbi ccfa. Meɛna ḥader, akka d usawen ara lmakla n Lǧudit ara tettetteḍ. Balak ad teččeḍ lmakla n tin nniḍen. Neɣ muc ad tuɣaleḍ ar yir lehlak akter n wayen iɛeddan. Tura ṭṭbib, s lmakla-agi, ur ttuɣaleɣ ara ad helkeɣ. Aql-i nniɣ-ak ad ḥluɣ, ad ttazzaleɣ am uɛawdiw. Am uɛawdiw. Am uɛawdiw. Ih, acḥal i tettalaseḍ ihi a ṭṭbib? 200000 kan, lḥeqq n déplacement. Wissen ma yeḥla. Ad ixelleṣ cwiṭ bu uqemmuc n tqabact. Ara ka tettaḍsaḍ a lbaraka. Ttaḍsaɣ, axaṭer tnuleḍ-iyi-d s yiwen uḍad, 200000. A lukan i yi-d-tnuleḍ s 10 iḍudan, tin atan yexla uxxam-iw. A Lǧudit, ɛni iruḥ Belqasem? Yeffeɣ. Ah, yerna ḥwaǧeɣ-t. Tuɣaleḍ, tuɣaleḍ. Ini-yi-d a Lǧudit. Yeḥla akka cwiṭ-a Bergaz? Acu am iniɣ a Faṭima weltma? Atan akken yella i yella, ur sɛiɣ i ibeddlen. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Faṭi, ad d-temlaleḍ ara Belqasem. Nniɣ-as, ur yessebɛed ara tikli. Ad tafeḍ atan kan iwsawen-agi, ma d agella, ma d agella, yeɛjel ad tafeḍ deg tḥanut i yella. A Bergaz. Usiɣ-d uyar Lǧudit. Nniɣ-as amer ma tḥuzaḍ usu, ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen seg wasif. Yah, amer ḥuzaɣ usu, arju ar Remḍan i d-iteddun, ad uɣaleɣ yeqqaren Belqasem, imir ad ḥazeɣ usu. Ruḥ, ruḥ. Ma ad tleḥqeḍ iwsawen-inna, neɣ ad tafeḍ di tḥanut, neɣ anda yella, ruḥ. A Lǧudit, aql-i ruḥeɣ nekkini. Qqimet di lehna. Lḥaṣul ad d-ifk Rebbi ccfa. Aql-i ruḥeɣ. Ruḥ d wayeḍ. Dɣa keččini ay argaz bezzaf-ik. Tameṭṭut tɣill d lxir i texdem. Truḥ-d ad ɣ-tɛiwen, kečč teččiḍ-tt. Aqemmuc-ik iɣleb taqabact bezzaf. Akk ad teẓreḍ taqabact-inna-ines. Ad tiliḍ d taqabact n leqḍiɛ. Xelṣet-iyi ad ruḥeɣ. D Remḍan ass-a iteddu. Qqim ad teččeḍ yid-neɣ lmeɣreb a ṭṭbib. Ṣaḥḥa, sɛiɣ imuḍinen nniḍen. Ruḥ di lehna ihi. Anfet-as, nekk ad t-ixellṣen, anef-as. Awi-d kan ad teḥluḍ. Lukan i s-truḥeḍ, ad xellṣeɣ. Dayen, ulac deg-s. Maɛlic, imi deg uɛrur-ik i tres. Ata. Akka ara k-ssiwḍeɣ ihi a ṭṭbib. Yerbeḥ, ṣaḥḥa fṭurkum, ad d-ifk Rebbi ccfa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib, ruḥ di lehna. Amek tura kemmini? Nekkini susmeɣ, kemmini tneṭqeḍ-d. Amek keččini? Iruḥ-d ad k-idawi yerna d inebgi. Ilaq ad s-iniɣ qqimeɣ ad teččeḍ yid-neɣ lefṭur. Ih, tagi telha tagi. Ad s-fkeɣ 200000, ad s-rnuɣ lmakla. Am akken d keččini. Acu, acu keččini? Ulac, ulac. Ya d lǧudit, ya d lǧudit. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagaz, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.